lwakho Nkosi lundimesele kanye manje ukungenisa abasesemnyango iculo 116 ukungenisa abasesemnyango iculo 116 ke sifudumale ingathi sibugodolarha iculo 116 hayi mama liza lisithi ngala lakuthi konkusi Memelelani kuYehova nina malungisa ibafanele abathetye indumiso bulelani kuYehova ngohadi mbetheleni umrhubhe ontambo zilishumi mvumeleni ingoma entsha
nilungise ukubetha ngelokuduma, ukuba lithe tye ilizwi likaYehova. Konke akwenzayo kuthembekile, ngumthandi wobulungisa nokusesikweni. Lizele ihlabathi yinceba kaYehova, lenzeka ngelizwi likaYehova izulu, umkhosi walo lonke ngomoya womlomo wakhe. Ulobutha njengemfumba amanzi olwandle, ulobeka ngokovimba amanzi enzonzobila. Masindulule inkonzo yakusasa nje bazali, ngokuthi sivume kunye sonke emaculweni ethu iculo 269, iculo 269 emaculweni ethu. Yimini yesabatha, yimini eyingcwele, mandithi nam kuThixo wam ndiguqe ndisondele. Yimini yesabatha yemvuko ekufeni, inkosi yam umfeli wam waphuma engcwabeni. Yimini yesabatha ekuhlanganwa ngayo, ndobakho nam kwindawo yam, sendivuyolo ngayo. Yimini yesabatha, yimini yemvuyiso, ngolwimi lam nomoya wam ndoyenza indumiso. Yimini yesabatha naphaya ezulwini, ngomoya wam ndiyeva imvumo enkosini. Nkosi yesabatha ndisekho emhlabeni, lithemba lam ndonyuka nam ndingene endumisweni. Iculo 269.
Ubhedesho mini yecawa iphepha le-11. Okhohlakela kuguquka ekhohlakaleni kwakhe kwenzileyo enze okufanelekileyo nokulungileyo. Yena uyakulondoloza umphefumlo wakhe ebomini. Ngokuba izigqitho zam ndizazi, isono sam sisebusweni bam futhi. Fihla ubuso bakho ezonweni zam ucime zonke izikhohlakalo zam. Amadini kaThixo ngumoya owaphukileyo, intliziyo eyaphukileyo neqophukileyo kuyo kuyidela Thixo. Kuyo inkosi uThixo wethu kukho izibele nezixolele nakuba sivukile ngakuyo singaphulaphulanga nelizwi likaYehova. Lo Thixo wethu lokuba sihambe ngemithetho yakhe abekileyo phambi kwethu. Xeshikweni sitshoyo ukuthi asinaso isono siyazikhohlisa. Ithi yona inyaniso ingabikho kuthi. Xeshikweni sizivumayo izono zethu unyanisekileyo yena olungile kanjalo. Ukuze asixolele izono zethu asihlambulule koko konke okungalungileyo. Bathandwa, isibhalo esingcwele siyasiyala kwindawo ngendawo uba masivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, nokuba ngesinganani sisizifihle ebusweni boThixo namandla onke. Ngoba wethu wasezulwini koko sibe nakho ukuzixela ngentliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo, ukuze sizuze ukuxolela kwazo ngabo ububele bakhe netarhu lakhe elingenambaliso. Ngako ndiyanithandaza ndiniyala nonke nina nikhoyo apha, bamanindipheleke ngentliziyo engcwengileyo nelizwi elulamileyo. Sesihlalweni sofefe lwasezulwini nisithi emva kwam. Phambi kwakho ndinetyala Thixo wam, ndanithela izwi lakho ezweni yanda alayeme thetho yakho ngabobuke zabandala emithetho yakho ngabobuke izixela phambi kwakho zonke inkohlakalo zam, ndiwe enyaweni zakho. Yazini kwam telefoni daholako koseyam telefoni Bawunamandla onke, onofefe oluphezu konke, siphosisile, salahlekana nendlela zakho njengegusha ezilahlekileyo. Sigqithile ngokulandela amaqhinga neenkanuko zentliziyo zethu. Sonile ngakuyo imithetho yakho engcwele. Siyekile ezonto esinge sizenzile, asazenza. Senze zonto esinge singazenzi. Khona ukuphila kuthi, kodwa wena Nkosi zowenze ngetarhu kuthi baphosisi abantliziyo zilisizi. Banyamezele Thixo abo baxela iziphoso zabo. Philisa abo baguqukayo njengokuthembisa kwakho okushunyayelweyo ebantwini. NgoKristu Yesu inkosi yethu.
uze uthi bawo olufefe luphezu konke usibhe ngenxa yakhe ngokokuba sithi emveni kwakaloku nje sihlala inhlalo epeteshekileyo nelungileyo sihlala inhlalo epeteshekileyo nelungileyo nebunqathu kuze kudunyiswe igama lakho. Amen. Nkosi siyakuthandaza khulula abantu bakho eziphosweni zabo ze sithi ngabo bubele bakho obukhulu sisindiswe ezintanjeni zezo zono sizenzileyo ngenxa yobuthathaka bethu ze wenze ukuba wasezulwini ngenxa yakho Yesu Kristu inkosi yethu nomsindisi wethu odumisekayo. Liphathwe ngobungcwele igama lakho ubukumkani bakho senziwa ezulwindima usiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla usikholele izono zethu nje ukuba nathi sixolela abo basona yuthina ungasingenisi ekuhendweni sindise inkohlakalweni kuba bukumkani bubo bakho kumbandla ingawakhono unwalisa bubo bakho kuthi kube kunapha Nkosi mawusivule imilomo. Thixo mawukhawuleze ukusisindisa. Kalekene kunjalo kaloku nje kuyaku mana kubanjalo kuthe kube kunapakade ngumhla enyangeni ngumhla wesixhenxe kule nyanga imiyo kulomnyaka ka-2026 indumiso yethu siyifumana ku-page 124 emaculweni indumiso yamashumi amabini anesithoba indumiso yethu siyifumana ku-page 126 emaculweni ethu 124 indumiso yamashumi amabini anesithoba dumisani uYehova. Na kuye ono ya oyingcwele nje
nikelani kuYehova nina bakhulu, nikelani kuYehova ubungcwalisa namandla. Ilizwi likaYehova liphezu kwamanzi, uThixo obungcwalisa uyadudumisa, uYehova uphezu kwamanzi amaninzi. Ilizwi likaYehova laphula isedare, ewe uYehova waphula isedare zaseLebanoni. Ilizwi likaYehova liyanqika amalangatye omlilo, ilizwi likaYehova liyancancazelisa intlango, uYehova uyancancazelisa intlango yaseKadeshe. uYehova wayehleli phezu komsinga wamanzi, ewe uYehova uhlele ngukumkani kude kube ngunaphakade. uYehova uyakunika abantu bakhe amandla, uYehova uyakuthansanisa abantu bakhe ngoxolo. Dumisani uYehova. Udumiso mabekho kuye uyise nakuye unyana. Nakuye umoya uyingcwele nje, kuba kunjalo kwasekuqalekeni, kunjalo kaloku nje kuyakumana kuba njalo kude kube ngunaphakade. Enkosi Rhamente, mandiyicele iRhamente ihlale phantsi sifumane isifundo sethu sokuqala. Sisifumana kwiTestamente endala, kwincwadi yeGenesis, isahluko 12. Incwadi yeGenesis isahluko 12, saqalela ukufunda kwivesi yokuqala siyokuma kwivesi yesithoba. Isihloko ngasentla sithi imbali kaAbraham, ukubizwa kwakhe nguThixo, uhamba lwakhe lokuya kwaKanani. Book of Genesis chapter 12, we start reading from verse 1 up to verse 9. Sifunde ke nabayifumeneyo. Ke kaloku uYehova wathi kuAbraham, hamba umke ezweni lakowenu, kwelokuzalwa kwakho, nasendlini kayihlo, uye ezweni endokubonisa lona. Ndikwenze uhlanga olukhulu, ndikusikelele, ndilikhulise igama lakho, ube yintsikelelo. Ndibasikelele abakusikelelayo, ndimtshaphise okuqalekisayo. Zisikeleleke ngawe zonke izizwe zehlabathi. Wahamba uAbraham njengoko wathethayo uYehova kuye, wahamba naye uLothe. UAbraham ubeminyaka 75 ezelwe, ukuphuma kwakhe kwelakwaHaran. UAbraham wathabatha uSarayi umkakhe, noLothe unyana womninawa wakhe, nenqwebo yabo yonke ababeyiqwebile, nabantu ababebafumene kwelakwaHaran. Baphuma ke besiya ezweni lakwaKanani, bafika ke ezweni lakwaKanani. UAbraham wacanda ilizwe wada waya kwindawo enoShekem, wada waya emokini kaMore. AmaKanani bekho ngelo xesha kulo ilizwe. uYehova wabonakala kuAbraham wathi, imbewu yakho ndiyakuyinika eli lizwe. Wamakhela ke khona isibingelelo uYehova,
owabonakalayo kuye. Wesuka khona waya entabeni ngasempumalanga eBhetheli, wayitwabulula intente yakhe, iBhetheli ngasentshonalanga, i-Ayi ingasempumalanga. Wamakhela khona isibingelelo uYehova, wanqula igama likaYehova. Wanduluka uAbraham ehamba encothula esinga kwelasezantsi. Inkosi yozuko, inkosi yoxolo, mayisikelele ukufuna nokuleswa kwezulayo ngoku nangona phakade. Amen. Siyakudumisa Thixo, siyakuvuma ukubunga uYehova. Umhlaba wonke ubhekisha wena uyisehongo naphakade zonke ingelo zizimemeza kuwe nezulu nawo onke amandla akulo. Cherubim neserafim zimana zimemeza kuwe uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele Yehova Thixo wemikhosi. Izulu lizeleka nomhlaba bukhulu bobungcwalisa bakho. Umhlambi obungcwalisa wabakhokhile uyakudumisa. Makholwa namahle abaprofethi ayakudumisa. Umkhosi odumileyo wafele wena uyakudumisa. Kamente ngcwele kulo lonke ilizwe iyakuvuma. Oyese obukhulu bungenambaliso. Unyana wakho emnye odumileyo oyingcwele kwanomoya oyingcwele umonwabisi. Umkani wobonwabisa wena Kristu, wena ungunyana onguna phakade oyihlo. Uthe wena wakunyula umsebenzi wokusindisa abantu wasithela isizalo sentombi. Uthe waba wayisile ubukhali bokufa wavulela bonke abakholwayo ubukhonkani bezulu. Wena uhleli ngasekunene kuThixo ebonwabiseni boyihlo. Siyakholwa
Siza ngoko siza izigcaga zakho Ngileke gazi lakho Ilinqabile yose Zikuba zibhalwe ndawonye nabangcwele bakho Bungcwaliseni bungunaphakade Nkosi sindisa abantu bakho Thamsanqelise ilifa lakho Baphathe ubaphakamise kude kube ngunaphakade thina imihla ngemihla sikwe zandulu wena sihlala sibhedesha igama lakho kude Silondoloze ngale mini Gabina sono Nkosi siphathe ngejahozo Siphathe ngejahonko Lakho malihle phezu kwethu nje ngokuba ithe lethu likuwe Nkosi wena mandingaze ndidaniswe Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Enkosi kakhulu bazali, masihlale phansi sifumane isifundo sethu sesibini kwincwadi yeTestamente entsha, incwadi ngokubhalwa ngumvangeli uMateyu isahluko isesesithoba. Siqalele ukufunda kwivesi yesithoba siyokuma kwivesi yeshumi elinesithathu. We are getting our second scripture reading from the book of Matthew in the New Testament. Chapter 9, we start reading from verse 9 up to verse 13. Sihloko ngasentla sithi ukubizwa kukaMateyu. Ukubizwa kukaMateyu. Masifunde ke nabayifumeneyo. Edlula apho uYesu wabona umuntu ehleli endaweni yerhafu okuthiwa nguMateyu. Athi kuye, ndilandele. Wesuka ke wamlandela. Kwathi akubona ukuba uhleli ngasesithebeni endlini, kwabonakala into eninzi yababuthi berhafu naboni. Yeza yahlala ndawonye noYesu nabafundi bakhe. Bakukubona oko abaFarisi bathi kubafundi bakhe, kungani na ukuba umfundisi wenu adle nababuthi berhafu naboni? Ekuvuleke uYesu oko wathi kubo, akufuneki igqirha kwabaphilileyo, lifuneka kwabafayo. Khaniye nifunde ukuba kukuthini na ukuthi, ndithanda inceba, andithandi mbingelelo, kuba andize kubiza malungisa, ndize kubiza aboni ukuba baguquke. Inkosi yozuko, inkosi yoxolo mayisikelele ukufunda kwezulayo ngoku nangonaphakade. Amen. Ndiyakholwa kuThixo uyise onamandla onke. Umdali wezulu nomhlaba, kuYesu Kristu nyana wa
Enkosi yethu wakhawulwa ngomoya oyingcwele wazalwa yintombi uMaria weva ubunzima phantsi koponti yusiphilatiwa ethelelwa emnqamlezweni wafa wangcwatywa ngomhla wesithathu wabuya wavuka ekufeni wenyuka waya ezulwini elikhona ngasekunene kuThixo uyise onamandla onke davele khona aze kugweba abahleliyo nabafileyo ndiyakholwa kumoya oyingcwele irhamente ngcwele ekulo lonke ilizwe ubudlelane bangcwele kukukholelwa kwizono ukuvuka komzimba ekufeni bubomo bungunaphakade amena ukuvuka komzimba Inkosi mayibe nani. Masithandaze. Nkosi siphathe ngedarhu. Nkosi sibonise inceba yakho. Nkosi sindisa abaphathi bethu. Mbathisa abafundisi bakho ngobulungisa. Nkosi sindisa abantu bakho. Siphe uxolo Nkosi ngelethu ixesha. Thixo sixokise inhliziyo zethu ngaphakathi kwethu. Thixo umdali woxolo nomthandi wenkolisano, ubuthi ubomi bethu obungunaphakade bubekho ngokwazi wena unkonzo elikhululeko kanye. Zosilwele thina zicaka zakho ezilulamileyo kuko konke ukulwa kweentshaba zethu. Zesithi siqinisile ukuthemba kusilweleni kwakho nje. Singoyika amandla abo basukuba bempi kuthi ngenxa yamandla kaYesu Kristu inkosi yethu. Amen, amen. Yeah. Thixo ngumdali nomlondolozi wabo bonke abantu. Siyakuthandaza ngokululamileyo ngenxa inhlobo zonke zabantu. Bawubazise indlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo. Ulwazise kuzo zonke inhlanga. Sithi ngokubalulekileyo sithandazela irhamente engcwele kulo lonke ilizwe.
bayihlale ngethamsanqa eze ikhokhelwe iphathwe ngumoya wakho olungileyo. Bathe bonke abazibiza ngokuthi bangamaKrestu bakhokelelwe endleleni yenyaniso, babamba inkolo ngantliziyonye bebambisene ngoxolo, behleli ngokulungileyo. Sithi ke ugqibela sibabhekisele ebubeleni bakho wena Yise wabo bonke abo babandezelwe ngendawo ezithile emiphefumlweni nasemizinjeni nasekuhlaleni. Babonwabise ubasize kusweleni kwabo, ubaphunyamezele ekuthwaleni kwabo ubunzima, nempumelelo esikelelekayo kuzo zonke iimbandezelo zabo. Sicela kungenxa yakhe uYesu Kristu. Ikangale tseke lelo yakoba ko abayemi lwelwe abangekhoyo. Thixo namandla ngoyithenga ngeli xesha wasipha ufefe lokokuba sithi ngantliziyonye sikuthandaze ngabanye. Othe kanjalo wasithembisa ngokuba uthi kwakuhlangana ababini nokuba bathathu egameni lakho baphi izinto abazicelayo. Yenza kaloku Nkosi njengokunqwena nokuthandaza kwethu thina zicakaza wakho njengokuba kusifanele. Siphe kweli lizwe kokuba siyazi inyaniso yakho. Usiphe kwilizwe eliza kubakho ubomi obungunaphakade. Amen, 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 Inkosi kakhulu bazali ngesi sigaba sokuqala. Ngoku siza kubiza amagosa enze izinto zekhaya. Emveni koko sibize umfundisi uKen Carr athandazele iifemeli zanamhlanje. Sakubiza amagosa enze izinto zekhaya. Emveni koko sibize umfundisi uKen Carr athandazele iifemeli zanamhlanje. Xa sibiza amagosa ke Rhamente, kwayari yasekhaya iculo 183, iculo 183, Nkosi ndive ngezibele ezizisa ezobomi ozigalelayo wena mazifike zize kum, zize kum. Ndingadlulwa Nkosi bawo ndingashiywa Nkosi yam, ndinezono entliziyweni kodwa noko yiza kum, yiza kum. Ndingadlulwa Msindisi ndingalahlwa Nkosi yam, uyabiza ndiyanqwena zundibize ndize nam, ndize nam. Ndingadlulwa Moya Ongcwele ndingashiywa Nkosi yam, mandibone mina mfama thetha izwi phezu kwam, phezu kwam. Olo thando lakho Thixo elogazi Nkosi yam, izibele zakho zonke mazihlale apha kum, iculo 183.
uThixo mhle kangaka. Asimbonanga uThixo ofana nawe. Akekho uThixo njengawe moya oyingcwele. Xa besilele senza umfuziselo abantu abangekhoyo moya oyingcwele kubusuku ogqilileyo. Wasigcina wasilondoloza moya oyingcwele. Wandiza Thixo olungileyo wathumela ingelo zakho zezulu moya oyingcwele. Ngoba Thixo olungileyo iso lakho liyabona Thixo namandla onke. Yiyo loo nto moya oyingcwele imihla nezolo sikwenza mkhulu wena moya oyingcwele. Kuthe kwakusa moya oyingcwele saphakama sama ngeenyawo moya oyingcwele saphakamisa izandla sathi ubabalo lwakho lusanele kwaye lusifanele lusilingena moya oyingcwele kuba nofaniswa nawe moya oyingcwele kuba nolinganiswa nawe Nkosi namandla onke. Sithe Thixo namandla onke ngale mini Thixo olungileyo yovuka konyana wakho Thixo namandla onke isiqu sakho sesibindi Thixo olungileyo asabheka moya oyingcwele Thixo namandla onke sakhangela indawo ehlala umoya wakho oyingcwele isiqu sakho sesithathu Thixo namandla onke sasingisa moya oyingcwele sakucela ucambalala endleleni Thixo namandla onke wenze njalo ke bawo sathe sawungena kulo mgquba sivile ubukho bakho moya oyingcwele ngoba uthi kwawuhlangana ababini noba bathathu moya oyingcwele behlangene egameni lakho wena ubangeneni ngowenani uthi moya oyingcwele uyabapha izinto abazicela yiyo loo nto moya oyingcwele nangale mini moya oyingcwele sinikela kuwe moya oyingcwele nansi iminikelo yethu nangamadinga ethu moya oyingcwele nansi imibulelo yethu Thixo namandla onke nasi isicelo sethu moya oyingcwele Thixo namandla onke xa sawunyuka idini moya oyingcwele namhlanje moya oyingcwele liyocela Thixo namandla onke ingcelo yasuku zungashinge emva Thixo olungileyo bakhona moya oyingcwele Thixo namandla onke abazali bethu bakhona moya oyingcwele abangekhoyo phakathi kwethu abagulayo Thixo olungileyo kanti bakhona badala moya oyingcwele kodwa umnqweno nenzondelelo wakuba bazofumana ufefe lakho moya oyingcwele kodwa ngenxa yamandla Thixo namandla onke abakwazi uzofikelela Thixo olungileyo kulo mnquba uzuthi ke Thixo olungileyo xa uthulula ifefe zakho kulowo nalowo khoyo apha ungabalibali ungabashiyi ngemva moya oyingcwele Thixo namandla onke nangutata uzamisa uThixo otshintshayo moya oyingcwele uThixo otshintsha izigqibo zomntu zalalapha emhlabeni moya oyingcwele umchongile ngale mini Thixo namandla onke uzumambathe ngomoya wakho oyingcwele Thixo olungileyo umnika inceba zakho moya oyingcwele Thixo namandla onke uzusisa ubunqambi Thixo namandla onke emlonyeni wakhe ufake ilahle lakho elivuthayo Thixo olungileyo ngoba Thixo olungileyo inxaniwe inhliziyo inxanele uvile izwi lakho moya oyingcwele Thixo namandla onke uzofikelela lapho ningafikelela ngona undandisele ekuceleni nasekuthandazeni kwami ngoKristu Nkosi yethu amen molweni bethu ngokulinganayo torhwana nakumfundisi bangasemva uba uzamisa kwimanyano zethu zonke ezikhoyo apha ngaphakathi uba bungayazi yi-Teddy Bear Sunday namhlanje yiyo loo nto leyo ubona kukhafu kunje apha ngaphambili kulungiselelwa ke into yokuba imission yecawa ihambe kukho ke ne-baby wipes lento zothambisa bethunani
zonukisa kamandi ziyaqokelelwa ke namhlanje. Gawutsho ingoma noba incinanana ngoba ndifuna unika ithuba labantu abaziphetheyo abangakwazanga ukuzingenisa. Bakhona abantu endibaziyo. Uyakutsho noba ivesi benye baze ngaphambili abantu bazofaka izinto abaziphetheyo. Ndoyika bajike nazo. Inkosi kakhulu kwaye abashumayeli bale region badibene namhlanje kwaZakhele bane-prayer service. Ndatsho ndamsizela uba uzamise ngoba bezimisele ukuya shem torhwana. Nto nje yajika into izolo ebusuku ngo-8 kwathiwa uba usoqinase unomkhuhlane gawuze apha. Siyabulela ke ba uNdlovu ngokuba uzosikhokhela namhlanje. Uncame lo nkonzo yenu inkulu kangaka. Bakhona abantu abaqala uzokhonza nathi namhlanje. Bakhona uba bakhona ngabaphakame wethu nani babonwe inkosi. Phakama inkosi izokubona. Molweni bethu nani. Molweni nizawuza kho mos. Ne? Nizawuza kho. Zikhona ke iforms abaphambi kwenu. Incwadana nje incinci baboniseni bethu nani. Incwadana nje incinci apho uzaw indicator khona ba hayi ndiyajoyina. Siyaphehlelela nophehlelela ke. Sendiyibona ipotential apho kuwe. Siyaphehlelela nophehlelela. There are reply slips apho unotsho khona ba hayi ndiyajoyina andihambi apha ndiphelele apha. Siyabulela ke bethunana enkosini kakhulu ningahlala phansi. Hey, sinomfundisi ongatyhafanga ke bendinixelela mos bangaba i-deputy bishop. Ayingomabhongo intuni. Mamelani. Sevalile necango pha. Ane? Uba anizophuma pha ngalamnyango nizaphuma apha eholweni. Pha eholweni kukho itafile pha ezibekiweyo. Eza tafile zinamaphepha athi apha ecaweni kwenziwa lento nalento nalento. There is choir, there is finance committee, there is maintenance committee, there is. Zinintsi zibekiwe. Uzathi wena xa udlula pha uhambe uye kule uqonda hayi ndingaluncedo kuyo apha. Ndinayo nokulwazi ngokwe-finance. So uzabe utata umali eme ngapha kwala tafile e-finance. Izabe ikhona i-representative yechoir. Nam ndizabe ndikhona pha ku-maintenance ne-mission and outreach izabe ikhona. Ubhalise uba hayi ingathi ndingaluncedo apha. Siyakhuthaza ke because icawa le wena is not only about coming here on a Sunday sihoboloze apha sicule mntakabawo into engapheliyo siphume sihambe. There are programs that are happening throughout the week, throughout the year. Zezi zibonisa into yokuba who are we actually yabo as people of Christ. Senza ntoni. These are the just nje tiny examples zezinto esikwaziyo ukuzenza. Sicawa sihambe siyoxhasa abantu abasweleyo
siyavana bazali ne asizoluvula ke la ca ndijonga ndibhilonga kulaa rhamele kuthiwa yi-Roland Park asisokuli sisokola just nje umntu ufuba akhokhele hayi balala bevuka andiyazi what is going on kwaba bantu ndinabo phaa loo nto ingathi ndizabashiya nobashiya ndihambe ndibashiye bodwa bezibhutyela phaa into yabo sinazo ii-birthdays ke namhlanje i-birthday ngubani nalo oh andizomfunda kukula because ulapha eWestering uhlala umimoko uphi umoko uhlala uphi phaa phandle oh shem tokhana awukhona uhlala olumncinci oh okay all right umamsi Qegu ukhona akaphakame mamsi mani mangaphakame mamsi yima njalo mamsi imanjalo uZandile Sawuka akekho ne Lungelwa Ngcila Lungelwa yimanjalo nabo bethunani bayithuka asizocula yintoni happy birthday Linda Happy birthday to you. Okay inkosi Ngcila uqonda uba mawuze ngale mini ye-birthday yakho bucala sikukrobele ndiza kujonga next week loo nto ndiqonda uba mandikunike nenkonkoselo uyabona ublessed namhlanje amen bethunani I think zingako wethu izinto zethu zanamhlanje umfundisi ke uyawuza ngaphambili sikhokhelise ngeculo azokwenza imithandazo yosuku bawuzamise ngathi sizamfumana la 12 mos sizamfumana la 12 izamfundisi inkosi kakhulu Thank you, Gosa and Mr. Zamisa for the privilege of sharing in this service. You know, there's this extraordinary talent in our church. Mr. Zamisa was called on at the last minute to say, come and help. And I love the people of this congregation, because when someone says help, they say, not a problem, I'm there. If there's a need, I'm there to serve the people. So thank you, sir, for being with us today. We affirm your commitment to this church, and the commitment of many people that when there's a problem, people put up their hands and say, here I am, here I am. It's our privilege to pray for people like that then. It's easy to pray for people who say, God, here I am.
And we've got some members here to pray for. So I'm going to invite them to stand and to come and join the teddy bears in the front. Be surrounded by the love. Just thank you for your generosity. And I don't know, but if you forgot to give, and you say, is it today? You can still come tomorrow. Or if you want to, on the back of the notices, you see our bank account. You can just go to that bank account. You can EFT, but as reference, put teddy bear. So we know it's not just normal pledge or something else. We know this is, and it will go to teddy bear, to looking after children. But just our huge big thanks to Mrs. Yonam Khubata and her team for making this happen. Thank you so much, Nicole. We're going to pray today for the Mfor family, and I'm going to ask Ms. Mfor to come to the front. We're going to pray for the Mguduka family. Unomonde, may they please come join us in the front. And for the birthday celebrations this week, Ms. Miller, if you can please come join us as we're going to come, and we're going to pray for these families. We just come, just reach out your hands as we thank you, God, for these families. Each one of them has added blessings to our lives. Each one of them has been a gift to this church. Thank you for them, for family. Thank you, Lord, for traveling with them and keeping them safe. And we ask, Lord, today, in this time of year, we know what it's like. We know what it's like to feel the concern about health. We've known of families with sick ones. We've known of diseases when people can't work anymore. And we pray for their health, for the family. We pray, Lord, for peace. In a world that is filled with so much unrest, in a family where feelings can be hurt and grudges can go on for a long time. We pray, Lord, for peace in their life. We remember her brother, Lord, on pension, but looking to find ways, Lord, just to keep adding, to keep surviving. We remember a son, his wife, children at school, and we just thank you, Lord. We pray for your blessing on these two precious grandchildren. Thank you that as adults we can create a future for them through the way that we live. We can shape and we can influence. We are not helpless, Lord. That's why we pray for your blessings on family. We are not powerless. We have your spirit within us. And so be with them, Lord. Thank you, Lord, for the Mguduka family, for the great love that Unomonde has, not just for this church, but especially for her children and her grandchildren, her everything. Today we remember Jay. It's already afternoon where she is in South Korea. We thank you, Lord. She's just so full of life. And she's just such a witness for you, such a reflection on the legacy that you have blessed her with in her teaching there. You know, these last 2 years have not always been easy. There have been numerous jobs, moving from one place to another town. And Lord, we pray for Jay now. May she have a deep sense that your hand is on her life and that you're placing her in the right place. May she settle down. May she find peace. And may she find peace, Lord, through the gift that she is to the children that she teaches. Thank you, God, for her. We remember
her son, Uluvuyo, and his family. We're conscious, Lord, of the challenges that family has. Parents with dementia, children who are on the spectrum, and yet, Lord, your hand is on them, your blessing is there, we can see it. We can see love. The kind of love that we know where it comes from, Lord. It doesn't just come from a grandmother, it comes from you. Because this family is filled with your love. So be with them. Bless them. And may they be a gift. We pray, Lord, too, for the Miller family. We just want to pray especially, Lord, for Masikole, not well at the moment. You are the healer. Jesus, you have demonstrated your power over life. When you save us, you don't just save us in one part, you save us completely. And so I pray that he would know your healing touch. And we pray too, Lord, for Lungelwa. You are working in her and through her. May she know this day the deep love that you have for her. That when you think of her, your heart is filled with joy. For here is a daughter, a child of yours whom you love, who turns to you and who hears your word. For today, Lord, just affirm her. Just speak your peace into her heart. May she know that her future's in your hands. You have got her and she is safe. And in that knowledge of her safety, Lord, bless her and bless her family. For this we pray in Jesus' name. Amen. Inkosi kakhulu. Umfundisi uKenka, amagosa asekhaya, i-executives asekhaya zonke zomama, ezotata, amadodana, intombi, umlisela nomthinjana. Omama bonke abakhulu endibahloniphileyo, tata. Wonke torhana umuntu ngelomfene lomvukela igama molweni bazali. Igosa ke selihintile apho ba belithe ngo-12 funeka sibe sesigqibile. Ithi ke loo nto sinemizuzu emithathu yokuba nje ndithi uba usoqina siba bekhona ebezawuthi ngoba ke senivile into yoba ibingeyo plan yam. Mna ndifonelwe ebusuku ndiziphumlele kwathi uba ke singamajoni. Ijoni ke lithi lawufonelwa yikomanda likhangela iibhutsi zalo, likhangela ihaburisaka yalo,
lingene endleleni. Sibulele ke nangalonto yoba sibe ngaloo majoni anjalo. Sigcinwe kwizinto ezininzi. Sigcinwe kwizinto ezininzi Mama Mkhubatha. Ngoba silapha. Ndiye ndachukumiseka ke xa ndingena apha. Xa ndibona unyana wakwaRhadebe wakwaMakhanda, unyana kaBhuduma wayengumhlobo wam, engumkhulwa wam. Ndacinga into ezininzi ke uNathi. Kodwa ithemba endinalo nomthandazo wam intoba nje ungene kule ndawo tatakho wayequqa equqela kuyo ungabuyi ngamva. Nobubheke eJesi nobubheke phi na utatakho noba beyintoni na wayemquqela uThixo, emoyika uThixo. Emaculweni 215 ndenze le nto tata bethe mandiyenze, ndikrwele nje umgca sigoduke. Loo nto ayithileyo lowo nguThixo wam, mandingabi ndiyifuna ngayo intliziyo yam, ndize bawo ndingayenzi. Ndiza wena uhlale kum, umise umsebenzi wosindiso lwakho. Njalo umfanekiso wakho komphefumlo wam, thobela umoya wakho imvelo yam, yenze kutsha ndibe ngcwele ngayo yonke imikhwa yam. Ndinomthandazo otshoyo uNathi, uThixo akwenze ngcwele ngayo yonke imikhwa yakho, ngenxa yegama likaBhuduma, ngenxa yegama likamakhulu wakho, Makhulu Mahlupheni. Cokise ze kuphele konke ukungcola kwam. 215. Thixo wa ayo inhliziyo yam ndizebawo ndingaye enze esawe nohlale kum uwumise umsebenzi wosiso lwakho kum. Yalo mfanekiso wakho umphefumlo wakho ethobe yenze kutsha ndibe ngcwele ngayo yonke imikhwa yam, ndicokise sekuphele konke ukungcola kwam.
Yalo mfanekiso wakho. Enkosi kakhulu Rhamente, nindixolele torhwana. Ndingumntu obuthathaka. Ndichukumiseka msinyane. Ngakumbi xa ndime kule ndawo. Sikhawulezile kulaa ncwadi esibini besifunde kuyo. Incwadi kaMateyu isahluko sesi-9 besifunde mos kuverse 9 sayoma kuverse 13. Sithi isihloko ukubizwa kukaMateyu, the calling of Matthew. Ndinqwenela into yoba sibeke umnwe phaa kuverse 13. Phakathi kuverse 13 kwindawo ethi ndithanda inceba andithandi mbingelelo kuba andize kubiza malungisa ndize kubiza boni ukuba baguquke. Ndithanda inceba andithandi mbingelelo. I desire mercy, not sacrifice. Utsho Yesu apha, inkosi yozuko, inkosi yoxolo. Sisekelele ukufunda kwezulayo ngoku nangona phakade. Amen. Yivesi enzulu kakhulu le passage. Ifuna ixesha into ke singenayo. Lenyanga kulonyaka ka2026 bathi ke inyanga yolutsha, youth month. Kuthiwa ke osisinomonde abantu baka 76 ba celebrate 50 years yoba babemane beshukumisa ilizwe. Iphinde necawa i-celebrate 30 years. Oko yavulela into yoba oomama mabame kule ndawo. Kwakulo nyaka. Icawa ke okanye u-presiding bishop Mfundisi uKen uyayazi le nto. Unetheme emane ukuthi relocated and repositioned. Athi qekibezela the other side is waiting. Nayo ke inento yayo ithethayo. Kodwa namhlanje sidibana noYesu ebizwa uMateyu a tax collector. He was on the other side. uYesu ngumuntu of the other side. Dibana noyena muntu ucashikelwayo, most hated man ngelo xesha ePalestina, tax collector. Omnye umbhali kuyazibala zininzi ezi tax
ezazifunwa ebantwini ngelo xesha becinezelekile. Rhamente evuma ukuthandaza. Kodwa uThixo decide into ubunyana wakhe must go to the other side. Ayobiza i-tax collector. Umuntu oqashikelwayo ongazelwa ntweni. So thandaza mamciki isigoduke. Into esizayithandazela into yoba si-understand into yoba who's the other side. I-mistake ke siyenzayo, we are always looking on the other side. Kanti nathi, we are the other side. Xa ndijonge kakuhle le passage, ngoba uYesu apho ukhathazwa ngabantu abakhulu becawa, ababhali, nabaFarisi, the scribes and Pharisees, who are always looking on the other side. Abaziboni into yoba nabo they are the other side. Rhamente evuma ukuthandaza. Uthi ke uba besinexesha ndithanda inceba, ndithanda imbingelelo. Ngoba aba bantu bamkhathazayo bebemisa imibingelelo nemithetho yecawa enzima. Bebeyicula imithetho yecawa. Kanti ngalo lonke lo xesha ayikho inceba. Ndifuna into yoba xa simane sicula imithetho yecawa, iBook of Order, simane uyiqala from page 1 up to page 248. Simane uzibuza into yoba ikhona nenceba kule nto siyenzayo. Rhamente evuma ukuthandaza. So, when we relocate and reposition ourselves, siphethe imiqulu yasecaweni. Uthi uYesu apha namhlanje ndithanda inceba. Ngoba abona bantu ndize kubo ngaba nina ningabajongelanga ntweni. Udathi xa thetha alifuneka igqirha kwabaphilileyo. Rhamente evuma ukuthandaza. Ndifuna sibe ne-understanding entle yale passage. Into nayo ke utshaba lixesha. Kodwa uba ngaba benza isummarize, ndizasikhombisa sonke, ndizikhombise sibheke kuJohn Wesley, umseki wale tyarike. Uzenza lula izinto ngamanye amaxesha. Uneethim ke ezintathu azisebenzisayo uJohn Wesley ezingqamene nale passage. Rhamente evuma ukuthandaza. Ndithanda inceba, andithandi imibingelelo. Atsho nomprofeti uHosea kuchapter 6. Wathi andinonelelanga imibingelelo, ndinonelela inceba. Sitsho kubani bakaThixo. Uthi kuJohn Wesley into endiyithandayo apha kuye endithi uzenza lula izinto. Unetheme ezintathu. Athi do no harm. Ungenzakalisi mntu. Nokuba kungayiphini indlela. Ngalo lonke ixesha lobuKristu bakho. Do no harm. Noba uyathetha nabantu bakaThixo, funeka umane usebenzisa i-dipstick. Umane uzibuza into yoba khange ndibonzakalise nabantu bakaThixo. Uthi uJohn Wesley, do no harm, ngoba kuphela kwendlela esizabawina ngayo abantu baze kuKristu. Iditsho
nencwadi yasecaweni iBook of Ruth ithi noba wenza idiscipline, even when you are implementing discipline, there must be grace in what you are doing, because you must do no harm. Uthi mama uCiki ngoku uhlelele ityala lomama niligweba, kodwa you must do it with grace. Ngoba uJohn Wesley uthi do no harm. Kwenzela into yoba naxa ufika endlini yakho ulele uzazi into yoba you didn't do any harm, benilungisa into yasecaweni. Khamende evuma ukuthandaza. Uthi ke ndithanda inceba, iwisile icawa yenceba, iwisile icawa yegrace, icawa yofefe, icawa yobabalo lukaThixo. Yonke into esiyenzayo, once imke igrace kaThixo, once lumke ufefe imke inceba kaThixo, ayisalunganga loo nto. Yiloo nto ke usabhek kuJohn Wesley xa sithi do no harm. At all times, at all material times. Bawo. Okwesibini athi uJohn Wesley, do good. The opposite mos ka-harm. So once ungenzi harm, then you must do good. Uthi yonke into oyenzayo uzilahlele ekwenzeni into ezilungileyo. Kodwa uba ufikelelanga apha ekwenzeni into ezilungileyo nezintle zikaThixo, but do no harm. Do no harm. Ngoba ndithanda inceba. Ndithanda inceba. Uthi ke xa thetha uJohn Wesley, you must go to those that have got the greatest need. So when you do good, iya kubantwini kodwa kukho aba bakudinga ngakumbi. Uthi uJohn Wesley masenze loo nto, nalapho kune-rules zakhe, ii-rules of helpers i-12. Kodwa kukho le ye-11 ndiyithandayo. To go to those who got the greatest needs. Thina ke ngamanye amaxesha sithatha i-shortcuts. Simane uvisa kamnandi aba bantu bangasidingi. Abantu abangaxakekanga, bekhona abantu bakaThixo abaxakekileyo. Khamene vuma ukuthandaza ke. Ndithanda inceba. Andithandi imibingelelo. Ngoba ndizanga kubiza amalungisa, ndizokubiza bona ukuze baguquke. Okwesithathu kathi uJohn Wesley kwezinto ezintathu zakhe, stay in love with God. Stay in love with God. Awuzukwazi ukuthanda uThixo ungamthandi umuntu wakhe. The easiest way of staying in love with your God, kuthanda umuntu kaThixo. Ngoba thanda ummelwane wakho njengoba nawe uzithanda. Khamente evuma ukuthandaza. Bakhwanqisiwe kaba bantu nguYesu, ohleli nababuthi berhafu, nabona kondula nje kuhlala nabo, wadla nabo, wahlala nabo endlini yabo. Bafuna ukummangalela ngaloo nto. Yiloo nto ke thetha la mazwi. Ngoba ubabhaqile into babone eyona nto bayimisayo ngumthetho wecawa. Umthetho owenziwe ngabantu, kanti ngalo lonke lo xesha they are not doing any good. Inceba yikho kubo. Khamente evuma ukuthandaza. Uthi xa bajonga afumanisa into yoba bona ngabona abantu bafuna uncedwa, ababhali nabafarisi.
kodwa lonke ixesha bona bazithathela into yoba baphucukile bangcono. Udade omnye umbhali xa ethetha, they were preoccupied with their holiness. Khame ndivuma ukuthandaza. Ndifuna ke silumkele loo nto ekuthiwa yi-self-preservation. Sizijonge our own holiness. Kanti ngalo lonke elo xesha asiyenzi inceba kaThixo. Yiloo nto ke bendisithi le passage, when you go through it, it's very, very deep. Isearcha thina, ibuza thina into yoba njengoba sibhizi mihla nezolo ne, ingaba sibhizi na kukunceda ukwenzela abantu bakaThixo inceba okanye we are busy with our own holiness. Le nto ke yayisenziwa ngababhali naba baFarisi, wababhaqa uThixo into yoba ba-empty, wabafumanisa be-empty. Ndifuna ke xa siphuma apha namhlanje sihamba, xa sijonga le vesi, sizibuze into yoba thina ingaba sibhizi imibingelelo okanye senza inceba kaThixo. UMzantsi Afrika kule meko sikuyo ngoku ukwi-crossroads. Ikhantri yethu isengxakini, intlupheko ingaphaya kokuqonda, indlala ayithetheki. Almost everything eSouth Africa ayihambi right. Kade babonakala abantu bakaThixo besilwa nabantu basemzini ngenxa yendlala nentlupheko. Kodwa sithi xa sithetha simane ukuthi we are relocating and repositioning. The other side is waiting. Abantu bakaThixo balindile, balindele inceba. Inceba ibonakali kurhulumente wethu. Inceba inqabe yanqaba nasecaweni. Uthi uze uqonde into inqabile inceba ecaweni, simane ukusana nasezikhothe. Icawa yethu negama layo lirhuqeke edakeni ngoba inceba iphelile. So le nto ke ndithi kuyo yonke into esiyenzayo, kuyo yonke into esiyenzayo, masimane uzibuza into yoba ingaba sibhizi imibingelelo na okanye senza inceba kaThixo. Inceba wayibonisayo xa elanda uMateyu, oyena mntu wayecatshukelwa, naboni wahlala nabo, adla isidlo nabo ngoba uze kubo. Uthi komnye umbhali ufana nogqirha ongayiyo ebantwini abagulayo kube boyika into yoba bazamsulela ngesifo. Asingabogqirha abanjalo, masiye kanye kwaba bantu bagulayo. Khame ndivuma ukuthandaza. Andiqondi uba ikhona enye into endiyishileyo kweli suntswana lale nto bendiyiyaleziwe ngumzuzu wokugqibela. Qha into eshiyekileyo into yoba sithandaze, sithandazele ilizwe lethu, sithandazele icawa yethu ibuyele kufefe olu icawa ilulo, ngoba we are a church of grace. Athi xa ethetha uJohn Wesley, sababalwa singekazalwa, singekamazi nomazi uThixo. Yonke into esiyenzayo sibuyele elifefeni likaThixo. Ngoba uthi apha ke andithandi imibingelelo, ndithanda inceba. Kusindo qha yesanga
wendikula me ukukundina lo andina nto ndingena wewe wenu zinto zonke Nkosi Yesu wenu zinto zonke Nkosi Yesu wenu zinto zonke xa sizawucula le vesi sizayiphinda ngicele mama uCiki uthandaze mama kodwa xa uthandaza undiyalezelela mfana kaRhadebe kuThixo undiyalezelela mfana uyaleze nalaa ndlu yakwamakhanda kuba bemka abazali ngesiquphe abashiya abantwana bayaludinga ufefe nenceba kusindoqa ayisanga kawe unqambe ukukundina to andina nto ndingena wewe wenu zinto zonke Nkosi Yesu Nkosi Yesu wenu zinto zonke Nkosi Yesu Nkosi Yesu wenu zinto zonke Nkosi uqayisanga indikuna le ukukundina nto andina nto ndingena wenu zinto zonke Nkosi wenu zinto zonke Nkosi Yesu ongusomandla ndikhuphe ejiphetha ngengalo yakho enamandla undiweze undise ngaphesheya ngoba kulapho silindwe khona ngabangcwele Thixo mhle kangaka sondela Nkosi elungileyo phantsi kobabalo lwetrone yakho ngawo lo mzuzu xa umnwe wakho walathile Nkosi elungileyo wathi mandivule umlomo kulolu umnquba Thixo olungileyo xa nguselungileyo kuvakala moya oyingcwele umoya wakho uphepheza umoya wakho usebenza ngaphakathi Thixo olungileyo sabulela phela lihlelo mnqamlezo bulela Nkosi elungileyo ududulwa nguwe kwi-comfort zone sebesikuzo wathi masize singene emnqubeni wakho sowumamela ukuthetha kwabantwana bakho Nkosi mzali sesikhona ke Thixo ngaphakathi sesikhona moya oyingcwele sebenza ke Thixo ngathi Thixo olungileyo utata Nkosi elungileyo xa ithetha ngenceba xa simana Nkosi elungileyo imihla ngemihla simana sithi Nkosi senzele inceba Kristu senzele inceba
Siyazi Nkosi elungileyo lo nceba inceba ephelileyo phakathi kwethu. Seyidinga umoya oyingcwele. Sidinga ukwenzela inceba nguwe khona ukuze nathi sizokwazi ukwenzela abantwana bakho inceba. Senze ke Nkosi elungileyo sifaneleke elizwini lakho. Senze sibe sizidalwa ezitsha Thixo olungileyo. Ngoba kaloku ngaphandle koba sizalwe ngokutsha asingekhe Nkosi elungileyo sikwazi ukusebenzela. Xa kuthiwa Nkosi elungileyo relocate moya oyingcwele. Siyazi Thixo olungileyo sirelocate ngokwemizimba physically kodwa siyarelocate ngokwemimoya. Sisuke kwindawo enomoya ongalunganga siye kwindawo apho sizuza khona ufefo lwakho, apho siwufumana khona umoya wakho oyingcwele khona ukuze abantu bakho balufumane olufefe baludingayo. Uthi Nkosi elungileyo akuzanga kumalungisa kodwa wena uze kubona ukuze baguquke. Ndanesazeli ngaba ihambo zethu ziyabaguqula naboni. Thetha moya oyingcwele, thetha moya oyingcwele. Balindile abantu bakho. Sebenza Thixo olungileyo, sebenza moya oyingcwele. Ngale nyanga Nkosi elungileyo kuthiwa yinyanga yabantu abatsha. Ndaziva ndinoloyiko Thixo ngoba abantu abatsha ngabantu abaqakekileyo, ngabantu abagowayo imihla ngemihla bathi bayagowa, ngabantu abakhawulezayo ubushunqula ubomi babo. Sebenza ke kule nyanga yabantu abatsha Thixo olungileyo. Baweze Thixo olungileyo beze nganeno Thixo olungileyo. Basivume uba yi-bridge Thixo olungileyo. Sibaweze Nkosi elungileyo beze lufefeni lwakho. Xa kuthiwa ngale nyanga yabantu abatsha kududulwa abantu bokufika ndaziva ndinoloyiko moya oyingcwele. Ndinemaxhala ndisithi kazi koza kuza le nkomo nina ngaloo mini Thixo olungileyo. Asazi ilizwe liyazamazama, umhlaba uyashukuma. Moya oyingcwele lawula ilizwi lakho Thixo olungileyo. Bona ilizwe lakho moya oyingcwele. Ungayithobi inqubo yakho hleze sonzakale Thixo. Thoba umoya wakho Nkosi elungileyo. Thoba iliso lakho likhangele ezantsi emhlabeni. Balapha abantwana bakho silapho sixhwalekile moya oyingcwele. Sonzakele kwimeko ngeemeko zeli lizwe kodwa simane sirhuqela sithi yawuphelele sabata sekho emhlabeni Thixo oyingcwele. Sicanga ukwenzelwa inceba Thixo. Ayikho enye into esiyicengayo xa simane singena kulo mnquba. Sicanga ukwenzelwa inceba nguwe ngoba wena usithembisile Nkosi elungileyo. Wathi yithi kumalungisa kusezawulunga Thixo olungileyo. Singena kulo nquba ingekuba silungile kodwa umnqweno Nkosi elungileyo kuba silunge endleleni Thixo oyingcwele. Silungise thina abantu bakho Thixo olungileyo. Uthi utata mandisithandazele Thixo olungileyo. Unyana katata uduma Thixo olungileyo nekhaya lakhe ndibazisa phantsi kobaba lolwetrone yakho Thixo olungileyo. Ndithi xa sengenile ngaphakathi emnqubeni wakho mrhintyele Thixo, mrhintyele moya oyingcwele. Mbambe ngomnatha wezulu Thixo. Ungavumi Nkosi elungileyo xa sebhaqile into ibikhona indawo yozifihla moya oyingcwele kaThixo. Kulapho sizifihla khona ngoba kaloku ilizwe likhohlakele. Simane sizozifihla phantsi kwakho senzele inceba Thixo. Siyathandaza siza kuwe nenkonzo Thixo olungileyo. Abantu benza inkonzo ngabantu Nkosi elungileyo abaphile enyameni moya oyingcwele kaThixo. Yiba nabo ke Nkosi elungileyo xa bephethe imicimbi enzima yenkonzo Thixo olungileyo. Balungise ubakhuphe enyameni ubafake kumoya. Bazi Nkosi elungileyo uthi utata inkonzo yasewisile inkonzo yomoya. Baguqule Thixo olungileyo abantu bakho. Silungise moya oyingcwele khona ukuze ezinceba sithetha ngazo
sikwazi nathi uzenza kwabo badinga ukwenzelwa inceba. Kristu senzela inceba, Nkosi senzela inceba. Thoba ufefe lwakho Thixo, thoba umoya wakho ingcwele, sikuva uthetha phakathi kwethu. Sakhiwe nguwe Thixo olungileyo, ngoba kaloku asisebenzeli kona ukunconywa kwehlabathi, kodwa siyazi bangaphesheya Nkosi elungileyo, kwingqungquthela yezulu silindiwe apho ngabangcwele bakaThixo. Yona ndawo sisebenzela kuyo, sisebenzela baze singabi nakwaliwa sawufika ngaphesheya, kodwa zethiwe yeke mkhonzazana olungileyo, buthembakele kwiinto ezincinane, ngene elivuyweni lenkosi yakho. Sisebenzela loo ndawo baze samkeleke. Moya Oyingcwele, sinika ukulunga ezantsi emhlabeni, silungise Thixo olungileyo. Thina bantu bakho siyacenga, sicenga umoya Thixo olungileyo. Siyazi umoya wakho Nkosi elungileyo unentumakalalo, uphazamiseka lula, kodwa xa sihlele emjelweni Thixo olungileyo, vuma Nkosi sisowukeke kumoya wakho Oyingcwele, khona ukuze sibuve ubukho bakho ezimpilweni zethu, khona ukuve sikuve ulawula Thixo olungileyo. Thatha indawo umoya Oyingcwele, thatha indawo ubhele elihle lomnqamlezo. Xa sawugoduka moya Oyingcwele, xa sawugoduka Thixo, sigcine kuwo umoya wakho Oyingcwele, sigcine kuyo inceba yakho Thixo olungileyo. Sihambe sokwenza inceba kwabadinga ukwenzela inceba. Siyakubulela Thixo, sibulela uvuthetha kwakho ngawo lo mzuzu. Sibulela Nkosi elungileyo konke okuwileyo apha kwasisebenza ezintliziyweni. Sibulela Nkosi, bawusivumele sizivule iinhliziyo zethu, singazambathi zibe zingubo kuthi, kodwa sive uthetha kwakho Thixo olungileyo. Yiva ke moya Oyingcwele imithandazo nentshumayelo eziweke ngayo, usikelele Nkosi elungileyo. Lowo wasifela kwasivukela uYesu Kristu. Amen. Le amakulwa wina oyin winsanwele Enkosi kakhulu mama, enkosi Rhamente, noko silenzile ixesha. Masambeni ke bethuna siyokwenza le nceba uYesu athetha ngayo. Siye kwabo bantu basidinga ngakumbi nangakumbi. Nkosi yoxolo ke inkosi yozuko mayisikelele ukufuna nokuleswa kwezilayo ngoku nangonaphakade. Amen. Iculo lokuvala 273, iculo lokuvala 273, icawa iyaphela, umyalo egqibela, masesilibulela izwe esilivile, lilizwe elikhulu lenkosi yaphezulu, abangezizithulu boba bekholisile. Icawa ziyadlula singesiphulaphula, simana sikhumbula izwi lasenkosini, sithi xinikweni simkile emhlabeni, singene ecaweni phezulu ezulwini. 273.
Ezulwini